ылынарыныы, комсомольска олох үгүс көлүөнэ ыччакка угуйар суолдьут сулус кэриэтэ этэ. Бастакы комсомольскай ячейканы 1930 сыллаахха Андрей Васильевич Мохначевскай тэрийбитэ. Оччолорго кини олох эдэр киһи саҥа былаас тэриллиитигэр нэһилиэккэ элбэх үлэни ыыппыта. Ол курдук эдэр комсомольцтар үөрэхтээһиҥҥэ ликбиэстэри тэрийбиттэрэ, дьиэттэн хотону араарыы, чэбдигирии боппуруостарыгар үлэлииллэрэ, нэһилиэк бары үлэлэригэр көхтөөхтүк кытталлара, агитацияны күүскэ ыыталлара. Кэлин бу туһунан оскуола оҕолоругар кэлэн кылаас чаастарыгар кэпсиирэ, оччотооҕу эдэр ыччат үлэтин сырдатара. Онтон комсомольскай тэрилтэ бион сыллардаахха тэриллибитэ. Алаҕар орто оскуолаттан комсомольскай тэрилтэтин 1962 сылтан 1980 сылга диэри коммунист учуутал Дмитрий Аркадьевич Аврамов үлэлэппитэ. Кини сүрдээх ирдэбиллээх, ылыннарыылаах, киэҥ билиилээх учуутал этэ. Физика, математика уруоктарыгар биэрэрэ, сайынын оҕолору үлэҕэ сыһыарара, оҕолор совхоз сүөһүтүн аһылыгын кыстыкка бэлэмнээһиҥҥэ күүстээх тирэх буолаллара.